школин заведующая Балиханова Фаиза. Лезги чӀалаз бахшнавай шиир «Зи чӀал рекьимир». За куь хатур хайи касдиз къван гуда. Чан амачтӀа, и дамардай чан гуда. Куьнуь гуда, имир гуда, шан гуда, зи чӀал рекьимир. Элкъвена цуькверин навариз килиг, чилиз икрам ая, цавариз килиг. Алатай, къвезмай чӀавариз килиг, зи чӀал рекьимир. Цавун кьакьанвилин шигьид авачтӀа, чинра са гьарай, фикир авачтӀа, кьел квачир рахунриз эхир авачтӀа, зи чӀал рекьимир. Жуван гаф етим таз патандик хьиз, авай гаф лагьайтӀа, элкъвена ккӀиз, тӀимил я амайди чӀехи цал чкӀиз, зи чӀал рекьимир.